Bienvenido a mi canal, agradece y suscríbete. Para más historias, disfruta de la visualización. El viento parecía un animal hambriento, arañándole la cara con zarpas invisibles cada vez que Diego levantaba la cabeza para ver a dónde pisaba. Llevaba horas caminando sin rumbo, rodeado por un mar blanco que devoraba cada huella antes de que pudiera mirar atrás. Había perdido la carretera, había perdido la noción del tiempo, había perdido la sensación en los dedos y en la lengua. Cada bocanada de aire helado quemaba su garganta reseca. Pensó en su familia, en las deudas que lo habían traído hasta esa frontera salvaje, en los hombres que lo perseguían para cobrar un precio que no podía pagar. Pensó en lo fácil que sería dejarse caer ahí mismo y cerrar los ojos para siempre, envuelto en ese abrazo de nieve que prometía silencio y olvido. Pero su cuerpo, terco como él mismo, siguió avanzando a trompicones, hasta que una ráfaga más violenta lo dobló de rodillas. El hielo entró por el cuello de su abrigo roto, mordió su espalda y lo empujó contra el suelo. Quiso maldecir, pero solo salió un susurro que la ventisca tragó sin piedad. Y entonces llegó la oscuridad, lenta, dulce, cargada de promesas de descanso. No supo cuánto tiempo pasó hasta sentir algo distinto, un calor que se abría paso en su pecho como una chispa obstinada. Trató de abrir los párpados y vio una sombra inclinándose sobre él. Pensó que era una ilusión, un último consuelo antes del final. Pero la sombra respiraba, temblaba, le hablaba en un murmullo furioso que perforaba el rugido de la tormenta. Cuando logró enfocar, vio su rostro, unos ojos tan oscuros como la noche que luchaban por mantenerlo despierto. Unos labios partidos por el frío que murmuraban su nombre, aunque él nunca se lo había dicho. Unos brazos fuertes que lo levantaron del suelo como si no pesara nada. Sintió su olor, mezcla de tierra, humo y sudor. Sintió la calidez de su pecho contra su cara. Sintió, por primera vez desde que comenzó su huida, que alguien no iba a dejarlo morir solo y sin nombre entre la nada. Ella caminó a contracorriente de la ventisca, sosteniéndolo como si fuera parte de su propio cuerpo. Cada paso era un latido violento que golpeaba el oído de Diego, entre la fiebre y el dolor. Quiso decirle que lo dejara, que estaba mejor muerto que perseguido, que ella no debía cargar con su desgracia. Pero no pudo. La voz de la mujer se filtraba entre la nieve, dura como un látigo. No la entendía del todo, pero sabía lo que significaba: no cierres los ojos. No me sueltes. No te atrevas a rendirte ahora que te encontré. Y así, bajo un cielo de agujas de hielo, Diego supo que su vida ya no le pertenecía del todo. Había sido hallado por una desconocida que parecía más fuerte que la montaña misma. Antes de perder el sentido de nuevo, pensó que si tenía que morir, prefería hacerlo bajo su mirada ardiente. Y si tenía que vivir, tal vez aprendería su nombre antes de que la nieve se los tragara a ambos. Si te ha gustado la historia, me ayudaría mucho que lo apreciaras. Cuando Diego abrió los ojos, todo a su alrededor era madera vieja, el crepitar de un fuego vivo y el olor punzante de hierbas secas mezcladas con humo. No sabía cuánto tiempo había pasado desde que se había rendido a la tormenta. Intentó moverse y sintió el peso de varias mantas, pesadas como una coraza improvisada. El calor le quemaba la piel entumecida, despertando 1000 pinchazos dolorosos en sus manos y pies congelados. Giró la cabeza y la vio. Laura estaba sentada junto a la chimenea, con la mirada fija en él, sin parpadear, como si temiera que desapareciera en cuanto pestañeara. Tenía la ropa pegada al cuerpo, aún húmeda en los bordes de sus pantalones de cuero. Sus cabellos, oscuros y espesos, caían sobre sus hombros, enredados por el viento y el esfuerzo. Cuando ella notó que él estaba consciente, se levantó sin decir palabra y se acercó a la cama improvisada. Se agachó tan cerca que Diego pudo sentir el calor de su respiración en la frente. Laura pasó sus dedos ásperos por su mejilla y le apartó un mechón de cabello pegado por el sudor. No hubo preguntas. No hubo explicaciones. Solo un imperativo, cargado de algo que Diego no supo si era rabia, miedo o una ternura demasiado salvaje para llamarla ternura. No vas a moverte de aquí, dijo sin levantar la voz, pero cada sílaba le caló hasta los huesos. Intentó protestar, intentar explicarle que debía irse, que si lo encontraban con ella la pondría en peligro. Pero Laura, en silencio, tomó una cuchara de un cuenco de barro y se la llevó a los labios. Sopló el caldo humeante y lo acercó a su boca. Abre. Diego obedeció. El sabor era fuerte, amargo, mezclado con hierbas que le abrasaron la garganta. Tosió, pero ella no apartó la cuchara hasta vaciarla entera. Cada sorbo lo anclaba un poco más a ese suelo de madera, a ese fuego que chisporroteaba como un corazón de leña viva. Cuando intentó incorporarse, sintió su mano clavarse en su pecho desnudo,
empujándolo de nuevo sobre la cama improvisada. Si sales de esta cama antes de que yo diga que puedes, te amarro de pies y manos y te dejo así hasta que termine el invierno, Diego. Su voz no era una amenaza hueca. Tenía la calma de alguien acostumbrado a la soledad y la fuerza para imponerla. En esos ojos vio la promesa de cumplir cada palabra. Entre el calor del fuego y el temblor de la fiebre, Diego se rindió. La vio moverse por la cabaña, alimentando las llamas, moliendo raíces, revisando cada uno de sus vendajes. A cada paso, Laura volvía a mirarlo, como si cada respiración de él le perteneciera. Afuera, la ventisca seguía golpeando las paredes como un monstruo furioso. Pero dentro, Diego empezaba a entender que había caído en manos de algo más implacable que el frío, una mujer que había decidido que viviría, quisiera o no. Y mientras le escuchaba tararear una canción que parecía tan antigua como la montaña misma, sintió por primera vez que tal vez ese encierro era su único lugar seguro en el mundo. La tormenta rugía como un lobo sin dueño detrás de las paredes de madera. Dentro, el fuego crepitaba, lanzando sombras danzantes sobre la piel húmeda de Diego. Los días de fiebre habían cedido, y su cuerpo, aún débil, despertaba con un hambre diferente, una ansia acumulada que iba más allá de la necesidad de sobrevivir. Laura estaba de espaldas a él, removiendo un caldero sobre la chimenea. El calor del fuego resaltaba la curva de su cintura bajo la camisa de lino mal abotonada. Cada movimiento de su brazo hacía tensar la tela, dejando entrever la línea de su espalda, la fuerza contenida en sus músculos. Diego no podía apartar los ojos. Había intentado callar ese deseo, enterrarlo bajo la gratitud y el miedo. Pero cada noche, entre sueños agitados, la sentía acostarse junto a él para compartirle su calor. La sentía abrazarlo, apretar sus piernas contra las suyas, respirarle en la nuca como si reclamara cada centímetro de su piel para sí. Esa noche, Diego no pudo más. Cuando Laura se dio vuelta para ofrecerle un cuenco con caldo, él lo tomó con manos temblorosas, pero en lugar de beber, lo dejó a un lado. Sus ojos se encontraron. Había en los de ella un brillo expectante, casi salvaje. Diego habló primero, con voz ronca de tanto callar: me encontraste muriendo, me devolviste la vida, pero hay algo que no entiendo. ¿Por qué? ¿Por qué yo? Laura soltó una carcajada breve, como si la pregunta fuera absurda. Se arrodilló sobre la manta, tan cerca que su aroma lo envolvió por completo. Porque estabas ahí, porque siempre estoy sola y porque cuando te vi, entendí que no quería estar sola nunca más. Se inclinó sobre él, sujetándole la mandíbula con una mano firme. Lo besó sin pedir permiso, mordiendo su labio inferior, tirando de él como si quisiera devorarlo. Diego gimió contra su boca, sintiendo como la fiebre volvía, pero esta vez era otra clase de fuego, uno que ardía en la base de su vientre. Laura se apartó apenas para mirarlo, su respiración era un temblor compartido entre ambos. No me importa quién eras antes. Ahora eres mío. Si huyes, te busco. Si mientes, te rompo. Pero si te quedas. No terminó la frase. Sus dedos rasgaron su camisa, dejando expuesta su piel caliente. Diego respondió igual, liberando cada botón de la ropa de ella, explorando su pecho marcado por cicatrices pequeñas, testigos de inviernos pasados y batallas silenciosas. Se buscaron como animales perdidos que encuentran refugio uno en el otro. La manta crujía bajo sus cuerpos, sus respiraciones se mezclaron con el murmullo de la tormenta que golpeaba el techo. Entre gemidos ahogados, Diego sintió que cada beso era una promesa peligrosa, ella no lo dejaría ir jamás. Cuando la calma los alcanzó, sudorosos, exhaustos, Laura hundió su rostro en su cuello, en un susurro que era confesión y condena a la vez, le soltó al oído: ahora que sé tu sabor, no volverás a dormir solo. Ni esta noche, ni ninguna otra. Aferrado a su cintura, Diego entendió que la tormenta afuera podía devorarlos a ambos, pero nada sería tan brutal como el huracán que acababan de desatar entre sus cuerpos. Y, por primera vez, no temió pertenecerle. El amanecer apenas insinuaba su luz pálida entre la maraña de nubes cuando el crujido de ramas y el zumbido de motores rompió la falsa paz de la cabaña. Diego abrió los ojos bruscamente, con el corazón galopando. A su lado, Laura ya no estaba recostada. La vio junto a la ventana, agachada, sus ojos brillando como los de una loba lista para defender su guarida. Diego se incorporó, aún desnudo, buscando su ropa a tientas. Laura ni siquiera lo miró, se volvió hacia un arcón bajo la mesa y de ahí sacó 2 cuchillos de hoja ancha y una escopeta recortada. No hables, le dijo con la voz baja, un filo de acero en cada sílaba. No te muevas de mi lado. Diego tragó saliva, recordando cada deuda, cada enemigo que había dejado atrás.
Sabía quiénes eran. Sabía que no vendrían a pedir explicaciones, sino a terminar lo que no pudieron hacer cuando él escapó por primera vez. El portón se abrió de golpe. Hombres con chaquetas gruesas y armas baratas irrumpieron como ratas hambrientas. La primera bala reventó un jarrón junto a la chimenea. La madera crujió bajo las botas y el rugido de órdenes se mezcló con el tableteo de disparos perdidos. Laura no esperó. Con un movimiento seco, le lanzó uno de los cuchillos a Diego. El mango golpeó su pecho. Toma. Defiéndete o muere, pero no te atrevas a morir sin mí. No hubo tiempo de más palabras. Dos hombres se lanzaron sobre ellos. Diego sintió como la adrenalina aniquilaba todo miedo. Paró un puñetazo con el antebrazo, hundió el filo del cuchillo en el costado del agresor, sintiendo la sangre caliente mancharle las manos. Laura, a su lado, era una sombra veloz. Clavó su hoja en la garganta de otro, giró sobre sus rodillas y disparó la escopeta contra un tercero que apenas asomaba la cabeza por la puerta destrozada. La detonación sacudió toda la cabaña, haciendo temblar el techo lleno de nieve. Diego tropezó sobre un cadáver, rodó hasta la mesa caída y se cubrió detrás de ella. Entre la pólvora y el sudor, buscó a Laura con la mirada. La vio de pie, con la camisa rasgada, salpicada de rojo, su respiración salvaje, el fuego de la chimenea reflejándose en sus ojos oscuros. Uno de los hombres gritó desde afuera, pidiendo refuerzos. Laura soltó una carcajada ronca, tan llena de furia que le erizó la piel a Diego. Que vengan todos, escupió ella, mientras cargaba de nuevo la escopeta. Que aprendan lo que pasa cuando tocan lo que es mío. Diego sintió que cada palabra de ella le anudaba la garganta, transformando su miedo en un coraje áspero. Salió de su cobertura y se lanzó sobre otro atacante, derribándolo con un golpe seco de codo. La lucha era un caos de gritos, golpes, disparos que iluminaban la penumbra. Cuando la última bala se disparó y el último hombre cayó sangrando sobre la nieve que empezaba a invadir la sala, Laura se giró hacia Diego, sudorosa, con la boca entreabierta, respirando como un animal exhausto. Se miraron sin hablar, rodeados de cuerpos, madera rota y brasas chisporroteando en la chimenea. Laura dio un paso hacia él, le sujetó la nuca con la mano aún manchada de sangre y lo besó, profundo, desesperada. Entre dientes apretados le susurró que jamás, nunca, permitiría que lo alejaran de ella. La puerta abierta dejaba entrar la nieve, cubriendo poco a poco los cadáveres y recordándoles que afuera, la tormenta seguía rugiendo. Dentro, en medio de ruina y muerte, ellos se tenían el uno al otro. Y para Laura, eso era suficiente para incendiar el mundo si era necesario. La calma que siguió a la matanza era engañosa. Un silencio pesado se había posado sobre la cabaña destrozada, apenas roto por el chisporroteo de la chimenea que resistía heroica entre muebles volcados y sangre salpicada en las paredes. Diego se sentó junto a la puerta, respirando bocanadas, sintiendo sus nudillos arder y la hoja del cuchillo pegajosa, aún caliente con la vida de otro hombre. Afuera, la nieve cubría los cuerpos uno a uno, como si la montaña quisiera tragarse la violencia para devolverle su blancura pura. Laura caminaba de un lado a otro, su paso felino entre los charcos de rojo oscuro. Revisaba bolsillos, recogía armas, arrancaba cargadores como si siguiera cazando enemigos invisibles. Cada tanto, sus ojos se posaban en Diego, y él podía leer en ellos la tormenta que rugía dentro de ella. Cuando terminó de amontonar los cadáveres junto a la cerca de madera, se acercó a él sin una palabra. Se agachó, le tomó la cara entre sus manos y lo estudió, recorriéndolo con la mirada como si buscara grietas, huesos rotos o mentiras escondidas. Diego, con la espalda apoyada en la pared, alzó la mano y la puso sobre la suya. Te lo dije. Yo te traje problemas. Laura soltó un bufido que era casi una risa, pero sin alegría. Te traje a mi montaña, a mi fuego, a mi cama. Ahora tus problemas son míos. Le limpió un corte en la ceja con un trozo de tela arrancado de su propia camisa. El contacto, aunque rudo, era tan cargado de calor que a Diego le ardieron las entrañas de algo que no era dolor. La respiración de ella le acariciaba la frente. Se inclinó, rozó su boca, y por un instante olvidaron la muerte que apestaba a su alrededor. Un crujido de ramas los hizo tensarse. Diego se giró de inmediato, levantando el cuchillo. Laura le puso una mano en el pecho, firme, sin mirarlo. Espera aquí. Se deslizó afuera, descalza, entre la nieve teñida de rojo. Diego la vio avanzar con la misma seguridad salvaje de una loba patrullando su territorio. No escuchó disparos, ni gritos. Solo el suave rumor de la ventisca y, luego de un momento, pasos que volvían. Laura reapareció,
arrastrando a un hombre que gemía de dolor, con la nariz rota y los labios hinchados de golpes. Lo arrojó a los pies de Diego como quien lanza un saco de harina. «Este habla», dijo, respirando con esfuerzo. «Es tuyo». Diego se inclinó sobre el tipo, que temblaba, con los dientes castañando más de miedo que de frío. Entre murmullos entrecortados confesó nombres: Rutas, quien pagó por la cacería. Cada palabra caía como una piedra dentro de Diego, encendiendo brasas de rabia acumulada. Cuando el traidor se quedó sin voz, Laura lo apartó de un puntapié y volvió a mirar a Diego, con esa intensidad suya que quemaba más que la chimenea. «Tienes dos opciones», susurró, casi rozándole la boca. «O sigues corriendo como un perro herido, o te quedas conmigo y peleamos juntos hasta que no quede nadie a quien temer». Diego no dudó. Se levantó, ignoró el dolor de sus músculos, la sangre seca en su cuello, el retumbar de la tormenta que no cesaba. Sujetó la nuca de Laura, la besó con un hambre violenta, respiró su furia y su promesa. Entonces lo supo. La nieve podría enterrar toda la sangre derramada. Pero mientras ella respirara a su lado, mientras su calor lo envolviera en esa montaña que era jaula y reino a la vez, nadie volvería a cazarlo sin pagar con la vida. Laura le sonrió contra los labios, con una fiereza que erizó su espalda. «Bien», murmuró, pasando su lengua por el filo de su sonrisa. «Entonces terminemos lo que empezamos». Y bajo el viento gélido, entre cuerpos abandonados a la misericordia de la tormenta, Diego entendió que la próxima batalla no sería solo por sobrevivir, sino por defender lo que había encontrado, un amor que gruñía, sangraba y mataba por él. El bosque entero parecía contener la respiración. A lo lejos, la tormenta se disolvía en jirones pálidos que dejaban ver la primera claridad de un amanecer nuevo. El frío persistía, feroz, pero dentro de la cabaña reconstruida con tablones improvisados, el fuego cantaba su triunfo sobre la noche y la muerte. Diego se movía entre herramientas, tablones y pieles de oso secándose junto a la chimenea. Cada golpe de martillo era una declaración: no volvería a huir. No volvería a esconderse. Ese rincón de mundo era suyo y de Laura, y cada clavo que hundía en la madera lo anclaba más a esa certeza. Laura, sentada en el suelo, revisaba municiones, cuchillos y flechas con una calma que intimidaba más que un rugido. Tenía el pelo recogido en una trenza apretada, la frente marcada por un pequeño corte que Diego había intentado curar, pero ella se negó a dejar de trabajar. «Te dije que ahora eres mío», murmuró ella cuando él pasó a su lado para dejar un tablón junto a la puerta reforzada. «Y si alguna vez decides largarte sin mí, te casaré como a un siervo». Diego soltó una carcajada ronca, cubierto de serrín y sudor. Se agachó frente a ella, le levantó la barbilla con un dedo. «No pienso ir a ningún sitio que no sea contigo». Laura dejó las flechas a un lado. Lo miró como si grabara cada línea de su rostro en su memoria salvaje. Entonces, con un movimiento brusco, tiró de su camisa y lo besó tan lento que Diego sintió como todo el miedo y la rabia se derritieron dentro de él, dejando espacio solo para ese fuego que solo ella sabía encender. La puerta nueva aguantó el embate de la última ráfaga de viento. Afuera, el bosque estaba cubierto de cuerpos de hombres y fantasmas. Ni uno solo volvió para intentar separarlos. Los rumores en los pueblos cercanos hablaban de una mujer loba y su hombre maldito que defendían esas tierras con garras y plomo. Nadie tuvo el valor de comprobarlo. Pasaron días, luego semanas. Cada madrugada, Diego salía a cazar, a dejar trampas, a cortar leña. Volvía siempre con algo en las manos, un conejo, vallas o madera para reforzar la empalizada que rodeaba la cabaña. Laura lo esperaba sentada junto al fuego, a veces dormida, otras despierta con la mirada clavada en la puerta, lista para saltar sobre cualquier sombra que osara arrebatárselo. Una noche, mientras el viento aullaba entre los pinos, Diego despertó y sintió su respiración suave en su cuello. Laura dormía abrazada a su costado, una pierna lanzada sobre su cadera, la mano cerrada sobre su pecho como si temiera que él se desvaneciera si la soltaba. Diego la contempló a la luz titilante de la lumbre. Pensó en todo lo que había perdido, en todos los que lo habían traicionado, en cada deuda pagada con sangre. Pensó en la primera vez que la vio entre la ventisca, cuando creyó que era una aparición antes de morir. Ahora sabía la verdad, ella era la vida. Su muerte hubiera llegado en la nieve, anónimo, olvidado. Pero Laura lo encontró, lo arrastró de regreso y le enseñó que el amor podía ser tan feroz como la tormenta, tan letal como un disparo bien apuntado, tan fiel como una loba que muerde a quien toque su manada. Con cuidado, acarició su cabello revuelto. Sintió como ella murmuraba su nombre entre sueños, tranquila, sin miedo. Afuera,
La montaña seguía respirando su hielo eterno. Dentro, dos corazones golpeaban con la misma furia con la que se habían salvado. Cuando el sol despuntó entre las ramas cargadas de escarcha, Diego supo que no había nada más que buscar. Allí, en ese nido de madera, sudor, fuego y promesas salvajes, había encontrado su única verdad. No volvería a ser presa ni fugitivo, mientras tuviera a Laura sujetándolo tan fuerte que ni la muerte se atreviera a venir por él sin enfrentarla primero a ella. Y así, bajo el cielo inmenso que se despejaba después de la tormenta más larga de su vida, Diego sonrió, hundido en el calor de esa mujer que lo había reclamado como suyo. Por fin entendía que la nieve que casi lo mató también lo había salvado, porque le entregó algo que ningún enemigo, deuda o bala podría arrebatarle jamás, un amor que había nacido para luchar y para reírse de la muerte cada vez que hiciera falta. Juntos. Para siempre. Incluso contra la muerte.